Gangur. Takk fyrir. Það mjög gaman. Slettur þessu. Slettur ekki fyrir. Góðan daginn og velkomin á þennan afkomufund fjórða fjórðungs. Dálítið sérstakt uppgjör hjá okkur út af því það með 1 mánuð af nýju fyrirtæki inni, en við erum bara ánægð með þetta uppgjör. Okkur finnst þetta ganga vel og okkur finnst samrunin bara á áætlun og svo framvegis. Við erum ánægð með þær tekjur sem þið sjáið af 1 mánaða rekstri hins keypta inn í okkar tölum og erum bara bjartsýn á okkar áætlanir sem við setjum fram, þannig að við erum allavega, okkur líður vel með þetta, en við ætlum svo sem bara að fara yfir fjármálin til að byrja með og taka smá svona önnur mál í rekstrina að venju og svo auðvitað bjóða upp á allar þær spurningar sem að þið kunnið að hafa. Þannig að ég býð Hrönn að koma að fara yfir tölurnar og svo tökum við umræðina betur. Já, takk Stefán og góðan daginn. Ég ætla að renna í gegnum tölurnar og ef við byrjum bara hérna helstinu úr fjórða fjórðungi, þá sjáum við að tekjurnar námu 4.304 milljónum og EBITDA var 803 milljónir og ef við leiðréttum fyrir einskiptiskostnaði og það er mest í þungin af honum á fjórða fjórðungi 2017, það er 158 milljónir, að það er 961 milljón í króna í EBITDA. Hagnaður var 356 milljónir og 482 milljónir ef við leiðréttum fyrir það einskiptiskostnað. Nú, hérna eru lykiltölur rekstrar svona eins og við höfum verið að birta þær áður og ég er með aðra glæru eftir þar sem við ætlum að svona labba aðeins betur í gegnum þessa breytingu út af eða hvað áhrif einskiptiskostnaðurinn hefur. Og seldavörur og þjónustu, eins og ég sagði áðan, voru 4.304 milljónir og jókst 25%. Ég sé hérna breytingu upp á 854 milljónir og ég mun fara alveg sérstaklega ofan í þetta eftir annarri glæru. Nú kostnaður var 2.370 milljónir, jókst 23%. Framlegin var 1.934 milljónir og jókst 27% og framlega hlutfallið var 44,9%, á móti 44,1% árið 2016. Rekstrarkostnaður nam 1.560 og jókst 31% og þarna er frávik upp á 367 milljónir og þar af eru 158 milljónir einskiptiskostnaðar. EBITDAn 803 milljónir á móti 694 fyrir sama tímabil í fyrra og 16% aukning og EBIT 374 milljónir jókst 14%, hrein fjármagnsgjöld 109 milljónir og síðan er hagnaður tímabils 356 milljónir á móti 170, aukning 110%. Og það er kannski ágætt að geta þess að við erum að afskrifa viðskiptavildina að fullu fyrir árið í heild. Hún er afskrifuð á 10 árum, þetta sést bara mjög vel í skattaskýringu 19 og skýringu 32 í ársreikningnum og það hefur áhrif að virka skatthlutfalli fyrir 7%. Þannig að það er svona útskýrir kannski þegar þið fara að labba í gegnum reikningin hvernig skattarnir eru fyrir þennan fjórðung. Nú, EBITDA var 18,7% á móti 20,1% og EBITið 8,7 á móti 9,5% fyrir árið á undan. En hérna eru áhrifin af einskiptiskostnaði komin í rekstrarkostnað sem er hérna línan fyrir ofan, þetta sem er rauðlitað og þar sjáið þið hérna munin á EBITum 803 í 961, það munar 158 milljónum. En við leiðréttum líka EBITDA fyrir árið 2016 af því það var hluta einskiptiskostnað sem kom þar inn, það eru 29 milljónir, það nú 694 í 723, svona til að geta samræmis á milli ára. Og þá eru hlutföllin, EBITDA-hlutfallið þá 22,3% og á móti 21%, 22,3% á 2017 fyrir leiðréttu fyrir einskiptiskostnaði. Og hagnaður tímabilsins þá úr 356 milljónum í 482 og EBIT-hlutfall 12,4% og þá er hagnaður 2016 170 milljónir í 193 og EBIT 10,3%. Og þegar ég sjá hérna neðst niðri þá er alveg tótal einskiptiskostnaður 158 fyrir 2017
og 29 milljónir fyrir 2016. Nú tekjustraumarnir, það er sérst, við erum búin að setja inn í stað sjónvarpsþjónustu eða sjónvarps tekjustraums kemur inn tekjustraumur sem heitir fjölmiðlun. Það er ansi margt sem fellur undir hann, mjög stór hluti af fjölmiðlastarfsemi sem var keypt og líka eldri starfsemi eins og sjónvarpsþjónustan sem við höfum verið að selja áður í fyrra félagi og pluss dreifikerfið. En þetta er vel listað bæði aftast núna í þessari kynningu og þið sjáu þetta líka starfsþáttayfirlitinu í ársreikningnum. Þannig að þið viljið fara í gegnum og skoða hvaða tekjustraumar eru þarna bakvið. Og það er langmesta breytingin þarna á milli ára af þessum 854 og ég ætla bara að fara á næstu glæru sem sýnir áhrif með og án. Að því ég reikna með að menn vilji kannski aðeins reyna að leiða þetta út svona hvernig gamla starfsemin var. Að þá sjáu þið þarna hægra megin, eða fjórðungur án hins keypta, það er raun og veru Vodafone eins og var fyrir kaupin og þar eru tekjusamstæður 3.492 á móti 3.450 fyrir árið í fyrra eða aukningum 42 milljónir eða 1%. Og þið sjáu þarna uppi eins og í farsímanum að til dæmis þarna í það er 0% stendur sirka í stað en það er samt sem áður neikvæð áhrif af Roamlag Home og áhrif Roamlag Home er 52 milljónir af framleiðinni eins og við horfum á Roamlag Home framleiðin, reikiframleiðin, þannig að það eru 52 milljónir. Og í interneti ef ég kannski staldraðist betur við gömlu samstæðuna 162 milljónir, það eru 146 milljónir vegna aðgangsgjalda GR og við erum aðeins búin að vera að ræða þetta við ykkur núna, það er það sem var síðast ári. Nú öðru leyti þá eru fjölmiðlin, fjölmiðlin í þá nýju samstæðan okkar, 715 milljónir aukning og það er þá 702 milljónir áhrifin af nýju starfseminni en þetta fellur samt líka alveg inn í aðra liði eins og farsíma, internet og aðra tekjur. Þannig að heildar áhrif af tekjum fyrir þetta sem við nýju keyptu starfsemin er 812 milljónir. Það kemur líka fram í fréttatilkynningun okkar þannig að þetta er alveg að geta að lesa ykkur í gegnum þetta þar. Nú síðan lykiltölur rekstri 2017 að það eru 14.268 milljónir og EBITDA 3.137. Ef við leiðréttum það þá fyrir einskiptiskostnaði þá er það 3.338 milljónir, hagnaðurinn 1.086 milljónir og 1.247 milljónir ef þetta er leiðrétt fyrir einskiptiskostnaði. Og hérna sjáum við þá lykiltölur fyrir reksturinn og það er kostnaðarverði 7.829 milljónir og framleiðin 6.439. Framleiða hlutfallið á 45,1% á móti 46,3% í fyrra. Rekstrarkostnaður 4.889 og jókst 4% 198 milljónir, þarna inn 201 milljón einskiptiskostnaður. Þannig raun og veru ef við horfum þetta like for like á milli ára þá ætti að standa nokkurn veginn stað. EBITDAn 3.137 milljónir á móti 3.040 og það er 3% aukning og EBITDA hlutfallið 22% á móti 22,3% í fyrra. Og hrein fjármagnsgjöld 374 á móti 352, þessar 22 milljónir í aukningu milli ára. Þetta er út af nýja láninu sem við tókum í byrjun desember út af kaupunum. Og hagnaðurinn er þá 1.086 milljónum á móti 1.007 fyrir árið fyrra, 8% aukning og EBIT 10,9 á móti 12%. Og hérna er bara samskonar glæra eins og við sýndum fyrir fjórðung áðan. Og þá sést raun og veru hérna breytingin úr 3.37, 3.38, þetta er þess að 201 milljón í einskiptiskostnað sem ég nefndi áðan. Og svo var gert það sama fyrir árið 2016 og það eru 33 milljónir, þarna milli 3.040 upp í 3.073 sem er áhrif einskiptiskostnað og sést líka hérna niður í stjörnumerkt. Og hagnaður tímabilsins, þarna 1.086 í 1.247. Og þá eru hlutföllin okkar við leiðréttum, sama hlutfall í framleiðinni, en í EBITDA er þá 23,4% hlutfall leiðrétt fyrir einskiptiskostnað á móti 22,5% og EBIT 12,3% á móti 12,2% fyrir sama tímabil í fyrra. Og hérna sjáum við tekjur eftir starfsþáttum og það er að breytast dálítið tekjusamsetningin okkar og vægið á tekjum og við sjáum það náttúrulega fyrir árið sem er hafið 2018, það er breyting á væginu og síðan ef við horfum hérna EBITDA eftir fjórðungum þá er þetta án leiðréttingu fyrir einskiptiskostnaði á 803 milljónir fyrir fjórðung. Hérna sjáum við þá
leiðréttinguna. Það voru 961 milljón fyrir þennan fjórðung. Þannig að þetta að breytast töluvert hjá okkur og bara going forward þetta náttúrulega við bara það sem við erum að kynna hvernig starfsemin lítur út og nýtt félag. Þannig að þetta og við reiknum alveg með að fá jafnvel einhverjar spurningar. Það er mikla breytingar hjá okkur. En við ákváðum nú í ljósi þess að líka mikil breyting á efnahagsreikningnum að fara kannski aðeins í gegnum helstu áhrifin af kaupunum þar. Og efnahagsreikningurinn að fara úr 14,7 milljörðum í 25,4 milljarða. Þannig að þetta er mikil breyting þar og þetta að hafa áhrif og þið sjáu þarna samanburð á milli eða breytinguna frá 2016 yfir í 2017 og svona stærstu áhrif af þættinni það til dæmis yfirteknir fastafjármunir þeir voru metnir inn á 407 milljónir. Nú óefnislegar eignir viðskiptavildin 6.376 milljónir. Þetta leitt mjög vel út í skýringu 32 í ársreikningnum. Nú síðan eru yfirteknar aðrar óefnislegar eignir eins og viðskiptasambönd, vörumerki og fleira. Nú yfirteknir eignarhlutir í félögum, það tekið eitt félag inn og svo dagskrábyrðir, mat á dagskrábyrðum 1.263 milljónir inn í bækurnar. Og síðan eru eigið fé, þar breytingin 2.111. Þetta raun og veru annars vegar þetta eigin bréf sem voru afhent. Við áttum að nafnvirði 85 milljóna eigin bréfum sem voru afhent við kaupin og síðan var útgefið nýtt hlutafé. Þannig að þessi tala stendur saman af því og þetta náttúrulega á því gengi sem var þegar við tókum við reksturinn 1. desember. Nú vaxtabyrjandi skuldir, þar erum við bæði með langtímalán, 4,6 milljarða og svo var dregið á rekstrarlánalínu og hún var stækkuð. Það stóð til að við myndum yfirtaka, eins og stóð í fyrri kynningum, myndum yfirtaka lán hjá Arion banka. Það reyndist bara ógerlegt, svona tæknilega séð, þannig að það var farið út í því að taka langtímalán en við munum svona aðeins endurskoða hvernig við ætlum að hafa fjárhagsskipinu núna á næstu mánuðum. Af því við tókum að hluta til rekstrarlánalínu og þannig að við aðeins eftir að skoða það. En síðan erum við með aðra skammtímaskuldir 1.543 milljónir, þetta yfirtekna viðskiptaskuldir og fyrirfram innheimtar tekjur. Þannig að þetta raun og veru skýrir helstu breytingar og það eru lykilmælikvarðar, við erum í 39,9% eiginfjárhlutfallið. Markmið okkar fjárhagsskipan 40%, þannig að maður segja að við séum bara þar. Nú hreina vaxtabrendir skuldir eru rétt rúmar 11 milljarðar. Og veltufjárhlutfalli 1,2 og net debt to EBITDA 3,5 en það ætla að skoða það að það bara 1 mánuður að EBITDA og nýju starfsemin undir við þessa útreikninga og við gerum bara ráð fyrir að þetta fari mjög hratt niður og ég kannski segi ykkur aðeins frá því sýni ykkur horfurnar eftir hvað við erum svona að sjá fyrir okkur þar. Nú sjóðstreymisyfirlit ársins, það náttúrulega líka þarfnast útskýringar eins og allt annað í reikningnum. Við erum með handbært fé fyrir rekstri 2.253 milljónir og að breytast 775 milljónir. Þetta liggur mest í net working capital hjá okkur, bæði viðskiptakröfum, við erum náttúrulega bæði yfirtaka viðskiptakröfur, viðskiptaskuldir og eru ákveðna breytingar þar inn á milli. Nú fjárfestingarhreyfingar 7.857 það eru þessar reglubundu fjárfestingar eru 664 milljónir. Þar af eru rúmlega 200 milljónir í húsnæði hér, S8. Við vorum búin að ræða það áður að við vorum að stefna í kringum 200 til 225 milljónir í fjárfestingu í þessu húsnæði og við endum í 220 tótal. Þannig að við erum nú alveg inn á þeirra marka sem við reiknum með. Og öðru leyti þetta þá rekstrar fjárfestingar sem eru þá kannski ekki sambærilegar á milli ára. En restin af fjárhæðinni eru náttúrulega út af kaupunum, fjárfesting í eignum og rekstri frá 365 miðlum. Nú fjármögnunarhreyfingarnar 5.556 milljónir, líka mikið frá þarna með við ára undan og það náttúrulega bara felst í því að við tókum langtímalán og drógum á rekstrarlánalínuna og þetta náttúrulega bara leitt vel út í sjóðstreyminu og mjög skýrt þar. Þannig breyting á handbæru fé þá 48 milljónir, gengismunur 3 ár og svo handbært fé uppæði var 368 og við endum það ári í 317 milljónir í handbæru fé og frjálsa fjárflæði 908 milljónir. Nú svona viðskiptin í hnotskurn, náttúrulega var búið að halda nokkra kynningafundi áður hvernig samningarnir voru eða voru gerðir og upphaflega var samið Kaupverð 32,4 milljónir hluta í fjarskiptunum gengjum 52,5. 1. desember stóð gengi í 65,2 þannig að það býr til mismun sem fer þá raun og vera að hækka kaupverðið.
Það var talað að greiða 1575 milljónir með reiðufé, það var náttúrulega gekk eftir og svo yfirtaka vaxtaafnættu skulda 4,6 milljarða og það var raun og verið það sem ég var að nefna áðan. Það breyttist og það var tekið nýtt lán og þessi eldra láni sem að Þrisvar var með og til stóð að við tækjum yfir var greitt upp. En efnisbyrðirnar enduðu þá í tæpum 1,3 og fasta fjármunir 0,4 milljörðum króna. Viðskiptaskuldir og fyrirfram innheimtar tæpum 1,6 og viðskiptavild vegna kaupanna tæplega 6,4 þannig að heildarkaupir eru þá 8.304 milljónir og ég bara vísa aftur í skýringu 32, það stendur og allt þar og leitt vel út. Það sem við erum að sjá fyrir okkur í sameinuðu félagi að þetta sé velta 22 milljarða króna og EBITDAn til lengri tíma þegar öll full samlegar áhrif eru komin inn sé rúmir 5 milljarðar eða sé 5 milljarðar pluss eins og við erum að sjá það fyrir okkur. Og hlutfall af fjárfestinga gæti numið á bilinu 8–11% eða 8% samt til lengri tíma. Við erum kannski tekur smá tíma að trappa þetta niður en það er það sem við erum að sjá fyrir okkur að sé svona fjárfestinga hlutfalli sé 8% til lengri tíma. Vaxtabyrjandi skuldir, við gerum bara ráð fyrir að þær munu standi að aukast 6 milljarða og eiginfjárhlutfalli var náttúrulega 40%, eða tæplega 40% núna þegar í lok ársins, sem er bara takt við markmið okkar fjárhagsskipan. Stöðugildi í árslok voru 571 og rúmlega 600 starfsmenn á launaskrá. Og síðan ef við bara kíkjum á horfurnar og við erum að bera okkur saman bæði við 3.137 sem er þá birt EBITDA og svo leiðrétt 3.338 þá erum við að horfa fram á árið 2018 verða á bilinu 4–4,4 milljarða í EBITDA og síðan bara going forward með þeim samlegar áhrifum sem við allavega sjáum fyrir að þetta sé 4,65 árið 2019 og svo 5 milljarðar og pluss fyrir ofan af 2020 og eins og ég nefndi áðan fjárfestingarhlutfall sé svona leiðin niður í 8%. Þannig þetta er svona mín yfirferð. Já, ef við að bjóða kannski upp á spurningar og ég fæ að koma hérna með hrann. Er ekki einhverjar spurningar þetta? Ég skal byrja. Ok, gott. Nei, í rauninni finnst okkur þetta bara að vera mjög svipað og við kynntum þá. Kannski voru væntingar að allt myndi gerast aðeins hraðar og þú kannski tekur eftir því að endanleg tala er bara mjög svipuð eða sú sama. En það verkefni sem er framundan, ef við pælum í því, vegna þess að nú er kannski við búin að sjá það á þessu fyrsta uppgjöri að það er að koma talsverðar tekjur inn í reksturinn. Þannig að verkefni verður náttúrulega að ná niður kostnaði og ná þessari samlegð. Og þá getur kannski uppsögn á samningi 1 mánuð eða 2 mánuð eða eitthvað slíkt við Byrgja haft áhrif inn á árin, bara hversu hratt við náum samlegðinni. En við vorum nú ekki einu sinni með þessar tölur þarna þó að Arion hafi kannski krakkað, þannig að í rauninni leit ég ekki þannig á það sem útgefnar horfur á þeim tíma og þetta er í rauninni bara, við bara jökum reynsið í rauninni eins og ég horfa á það og við jökum það í þessa átt. En ég held að efri mörkin séu bara þau sömu. Já, er það? Ok. Ja. Það var ekki ætlunin að fara að búa til einhverja svakalegan symbol í þessum 100 milljónum. Við fórum bara í okkar, við erum í Beyond Budgeting. Við fórum í okkar bara nýtt ferli og bara stiltum þetta af þarna eins og kom út úr ferlinu. En það kannski má líka alveg geta, það var náttúrulega, við vorum fyrst að horfa að taka þetta yfir í október, en þetta gerist 1. desember, þannig að þetta er náttúrulega að gerast aðeins seinna heldur en við áttum von á. En eins og Stefán nefnir, þá erum við búin að fara núna með stjórnendum og vinna þá Beyond Budgeting ferli okkar og fara dýpra ofan í þetta því að vissuleyti vorum við náttúrulega ekki kannski með alveg eins góðar upplýsingar eins og við höfum í dag, reksturinn, en nú erum við náttúrulega búin að keyra þetta í 3 mánuði og erum farin að sjá aðeins betur inn í reksturinn. Já, fleiri spurningar?
við bara, eins og við sögðum, þá var bara fyrsta skref var náttúrulega bara að snúa við rekstrinum þar og við erum að sjá það núna í fjórða fjórðungi að það er búið að takast og við erum að horfa á sem sagt, aukinn rekstrar eða viðsnúning þar á næsta ári. Þannig að ég kannski verði ekki aðalmál þessara uppgjörsfunda hérna næstu fjórðunga, sérstaklega með stærri félagi. Það er bara mjög, þið sjáu það eiginlega á sko farsímaliðnum að farsíminn er hættur að lækka hjá okkur, allavega í þessu uppgjöri, sem er auðvitað bæði Færeyjar og líka mótvægisaðgerðir gagnvart Roam Like Home. Það er auðvitað verið að bera saman við Roam Like Home hérna. Og svo erum við búin að vera að sem sagt, innleiða okkar billingkerfi í Færeyjum og það er komið. Við erum svona einfaldað þá starfsemi og það hefur bara gengið vel og ég myndi segja svona það verkefni er eiginlega bara alveg mjög langt komið. En svona going forward, sjáu þetta ekkert sem distraction? Ekki best að velja þetta? Ég meina, maður er bara í þeim rekstri sem maður er í þangað til maður tekur ákvörðun annað. Það er ekkert grátt svæði þar á milli, þannig að við erum í Færeyjum bara all in, þangað til við ákveðum annað og engin plön það. Við höfum kannski ekki, ég er ánægður með að við höfum náð þessum viðsnúningi á meðan við vorum að kaupa 365 og þá tókst það, þannig ég er mjög ánægður að við höfum ekki gleymt því verkefni og það er bara gott að sjá, en svo skoðum við það bara í framhaldinu. Þetta er ágætis starfsemi og við náum mjög mikið til samleið með Íslandi í Færeyjum, þannig að við notum mikið af kerfunum í Færeyjum sem við erum með hér. Þannig að það er mikil samleið í þessari starfsemi. Þannig að það er alveg rök fyrir því að vera áfram í Færeyjum og eins og ég segi, engin plön annað. Fleiri spurningar? Sko það er kannski eitt í þessu sem allavega ég vil segja þetta verkefni. Það er að, ég vona það að þegar þið sjáu þetta uppgjör og þið sjáu kannski tekjulínuna, þá sjáu þið náttúrulega að það er að koma talsvert af tekjum. Það má auðvitað benda á það að þetta er auðvitað desember og fjölmiðlastarfsemin er sterk í desember, þannig að það er kannski ekki alveg hægt að margfalda endilega með 12, en þetta er samt sem áður bara mjög sterk starfsemi, áskriftarstarfsemi og náttúrulega verkefni framundan er að fara svo og nota innviði Vodafone, kerfi Vodafone og ná að minnka kostnaðinn og ná samleið. Það er verkefni. Það er í raun og veru, ef manni tekst að halda bara viðskiptunum þokkalega ánægðum, þá er það ekkert rosalega flókið verkefni. Það tekur bara ákveðinn tíma. Þetta er ekki svona, ég myndi segja, þetta er bara IT-verkefni. Þetta er bara að færa einn yfir á önnur kerfi. Það er það sem við erum að horfa á hér í samleiðinni. Þannig að okkur líður bara gríðarlega vel með þetta verkefni. Auðvitað þurfum við að halda áfram fókus í okkar business á sama tíma. En okkur líður mjög vel með þetta samleiðarverkefni. En það tekur hins vegar tíma, fyrst þarf að undirbúa kerfin, svo þarf að taka einhverja, það þarf að segja upp samningum, það getur verið 6 mánaða uppsagnarfrestur eða jafnvel lengur og svo framvegis. Og það er það sem tekur tíma í þessu, en verkefnið í sjálfu sér fyrir okkur sem innviðafyrirtæki og sem mjög vel ferlað og kerfislega sterkt fyrirtæki er ekkert rosalega flókið. Þannig að, fleiri spurningar? Ef ekki, þá ætlum ég kannski aðeins að tala það sem við erum að kaupa og þetta auðvitað, ég var eins og í banka og mér varst alltaf rosa gott þegar tekjurnar, í þessu bankamódeli komu úr mismunandi tekjusorsum og það er skemmtilegt að sjá hvernig okkar starfsemi er að bara breikka og sumir getur sagt áhættu dreifast. Og við sjáum það nú á markaðnum að það er svona meiri heildarlausnir í gangi og svo framvegis og ég meina það er klárlega þangað sem markaðurinn er að fara og við teljum okkur mjög sterk að fara inn í þá þróun og við kannski gleymum því stundum að þetta eru bara gríðarlega sterkar einingar sem við vorum að kaupa og þess vegna vildi ég bara halda því á lofti. Sameinað fyrirtæki á mánaðarlegt áskriftarsamband við 100.000 viðskiptavini. Í hverju mánuði eru meira en 100.000 reikningar að fara út, 63.000 sjónvarpsáskriftir.
það svo mikið talað að þetta sé alltaf deyja og svo framvegis og ef maður læsir Twitter þá þetta náttúrulega allt steindautt en það bara ekki þannig. Þetta bara mjög sterk áskriftastarfsemi sem verið að rukka út í hverjum einasta mánuði. Við erum komið með 38% hlutdeild í interneti, 31% í farsíma og erum auðvitað mjög öflug í sjónvarpsdreifingu út allt land. Þannig að allt kemur þetta saman. Varðandi þessi starfsemi sem að kaupa, þá þetta starfsemi sem allir þekkja og við ætlum áfram að vera með fréttastofu og hún hefur auðvitað leikið gríðarlega sterkt og stórt hlutverk síðustu áratugi og mikilvæg mikilvæg Bylgjunni, mikilvæg Vísi og svo framvegis og mjög rökrétt að halda því áfram. Staðan á útvarpsmarkaði náttúrulega sérstaklega sterk, bara ef þið skoðið áskriftartölur, Bylgjan ber höfuð og herðar yfir aðra aðila þarna á markaði og FM 957 og Exit mjög sterkt. Vísir valið besta frétta og efnisveitan, 200.000 heimsóknir á dag og svo bara lykilaðili í kaupum á íslensku sjónvarpsefni og þessi nýjasti þáttur allir geta dansað, reyndar enginn hér sem að tekur þátt í honum en bara þetta bara mjög mikilvægt, sko ekki bara eins og við sjáum á tölunum, þetta ekki bara mjög mikilvægt rekstrarlega heldur líka bara samfélagslega mikilvæg starfsemi og við teljum hefur bara mikla möguleika að þróa þetta áfram. Það verður ekkit þannig á Íslandi að allir hætti bara að skoða lokal-miðla og fá sér Netflix. Fólk búið að spá því núna í mörg ár og það verður ekki þannig. Svo þetta íþróttaumfjöllunin. Ég bara skora á ykkur að koma og finna pakka einhvers staðar erlendis sem betri að efni en sá pakki sem við verðum að bjóða á Íslandi. Þetta alltaf ótrúlegt samsafn af réttum. Eitt af því sem við erum búin að vera að gera núna á fyrstu fyrstu skrefunum að við erum búin að endursemja við UEFA meistaradeildina og Evrópudeildina og líka La Liga. Þannig við erum búin að tryggja þá efnisréttarsamninga til næstu 3 ára og erum auðvitað algjörlega staðföst í því að vera í þessum rekstri. Við erum líka, sem ekki kannski allir vita, við erum með rétt fyrir þjóðadeildina sem hefst núna eftir HM, sem Ísland að spila og svo erum við með Evrópukeppni landsliða 2020 sem að Síminn var með síðast. Þannig að það bara, þetta svona ákveðin viðbót við okkar rekstur og okkur finnst þetta bara gríðarlega spennandi verkefni, svo ég tali nú aðeins svona tekju- og sóknar hliðina líka. Annað sko, við erum auðvitað búin að vera, það ekki búið að heyrast mikið frá okkur, en við erum auðvitað bara mjög mikið að vinna inn á við og bara samþætting og bara gengur bara vel og margt áunnast, þetta gengur bara eftir plani og það sem náttúrulega frábært að það góður andi í verkefninu meðal viðskiptavina og meðal starfsmanna, að jákvæðni gagnvart þessu. Fjármálasjóður á fullu saminað, ársreikningurinn kominn, við erum búin að vera að senda reikningakistur á alla viðskiptavini sem mjög mikið mál, þeir eru að selja út 100.000 reikninga og að taka yfir reikninga frá öðru fyrirtæki, þannig að það bara komið í gott ferli. Við erum búin að samina þjónustuverin, við erum svona hægt og rólega að samina þjónusturnar. Ég veit að einhverjir hafa talað að þeir hafi fengið eins og þessi verið að tala 2 þjónustuver og svo framvegis. Þetta bara tekur tíma, en það búið að samina, nú bara verið að samþætta. Deildir tæknisviðs saminaðar og svo þetta búin að vera að innleiða samkeppnisréttaráætlun í þetta fyrirtæki, við keyptum við ákveðin skilyrði og svo eru framtíðar húsnæðismál að skýrast og það bara planið að þetta verði á þessu svæði öll starfsemin á árinu og það svona partur af þessum sameiningakostnaði. Hrönn nefndi reyndar 8-11 en það 8-10% fjárfestingarhlutfallið einmitt út af svona kostnaði sem getur fallið til út af samþættingu og húsnæðismálum svona kannski stærstu liðirnir. Síðan annað sem ég held að sé mjög mikilvægt að öll fyrirtæki hugsa og við höfum verið að hugsa síðustu árin og erum með þetta í kjörstöðu til að fara í. Það bara þessi stafræna bylting, það sem kallað digital transformation og
Og það sem spennandi, ég hef alltaf hort á sem mjög spennandi, það að fá þennan aukna tekjugrunn og í rauninni ná digitaliseringu á allan tekjugrunnin. Og við getum kannski bara séð það hvað við höfum verið að gera í þessu, þannig að við erum ekki að byrja þetta verkefni í dag heldur, við erum búin að vera stöðugt að fækka símtölum í þjónustuver og ég tel alveg mikla möguleika þarna til þess að sjálfvirknivæða þjónustuna og gera hana meira rafræna og ég tel að Vodafone eigi ennþá mikið inn í þarna og ég tel að náttúrulega ný starfsemi muni bara njóta góðs af því og í rauninni allar tekjurnar. Þannig að og þarna höfum við bara, og ég tel í kostnaði höfum við náttúrulega bara sýnt að við getum skorið niður kostnað og við getum unnið að þessum verkefnum. Þannig að mér líður bara mjög vel með þetta og mér finnst frábært að vera komin hingað, búin að ná þessu inn í reikninginn, búin að klára svona þessa fyrstu riskþætti eins og senda út reikninga og svo framvegis og ég tel að þetta verði gott fyrir alla haghafa eins og við segjum í tilkynningunni. Þannig að þetta var svona það sem ég ætlaði að segja, en við erum að gera fleira, við erum ekki bara að snúa við færum, heldur við erum líka að vinna á fyrirtækjahliðinni sem annað tækifæri í Vodafone og Þorvarður sem var nú reyndar mjög mikið í kaupunum á 365, hann færði sig núna yfir í fyrirtækjasvið og við sameinum í þróun og fyrirtækjasvið út af við teljum næsta tækifæri í Vodafone til í rauninni lífræðins vaxtar í það minnsta á fyrirtækjahliðinni og þið sáuð kannski helgina ég nefndi þetta á síðasta fundi en þið sáuð á helgina kannski eitthvað materiál gerast með gagnaverið á Korputorginu. Ég ætla að biðja Þorvarð aðeins að segja ykkur betur frá því. Já, takk fyrir, gaman að sjá ykkur hérna í dag. Og nú kannski ég segja ykkur eina fréttir. Þið sáu fréttinar helginum að við erum að fara í samstarf með 3 öflugum öðrum aðilum að stofna nýtt gagnaver í Reykjavík og fyrsti áfanginn á þessu gagnaveri það bil 1000 fermetra bygging fyrir það bil 240 skápa og við erum að byggja þetta rauninni kringum þarfir reiknistofu bankana. Það rauninni grunnurinn fyrir þetta og ástæðan kannski fyrir því að þetta verkefni fór raunverulega svona langt að við erum komin þangað og þarna sjáum við fyrir okkur að byggja upp í rauninni fyrsta, við kallum þetta hátækni gagnaveri, 10.3 gagnaverið í Reykjavík sem jafnframt getur verið stórnotandi af rafmagni. Og þetta rauninni algjör sérstæða okkar mati að geta verið að byggja upp svona gagnaver í Reykjavík og það ýmsir tækifæri í því fyrir okkur sem ég ætla að koma aðeins inn á aðeins eftir. Við munum auðvitað að nýta það gagnaverið fyrir okkur eigin þarfir að einhverju leyti. Við getum spurt, skrítið fyrir Vodafone að vera í gagnaversrekstri? Fyrir okkur þetta mjög náttúrulegt. Við erum að reka gagnaver, við erum að reka hýsingar, við erum að reka fjarskiptakerfi. Þetta eru bara tölvur og tæki og búnaði. Við erum að reka fjölda lítilla gagnavera eða viljum all land. Þannig að fyrir okkur þetta bara náttúrulegt næsta skref að taka þátt í verkefni sem hefur möguleika á að skalast. En lykilatriði að geta verið stór notandi af rafmagni og þá það þannig að til þess að geta gert slíkt í Reykjavík þá þarf maður að geta tengst inn á rauninni flutningskerfi Landsnets og þá rauninni kröfunar þær að geta tengst inn á svokallega 132 kV streng og best að gera það náttúrulega á þeim stöðum sem þegar bjóða upp á tengimöguleika, þurfi ekki að vera fjárfest í nýjum tengivirkjum og þá rauninni 3 staðir sem á okkar mati koma sirka til greina, Hamranes í Hafnarfirði, Geitháls upp á Hólmsheiðinni og svo Korpa. Og í þessu verkefni var það Korpa sem var fyrir valinu, einfaldlega vegna þess að okkar mati þá mjög spennandi hlutir að gerast á Korpu þessa dagana. Þetta svæði sem byggt voru upp í rauninni sem svona retail eða smásölusvæði að þróast yfir í svona létt iðnaðarsvæði sem að gagnaver náttúrulega smellpassar í bland við ýmsan léttan iðnað. Og það þýðir það líka að það ekki þörf fyrir öll þessi bílastæði sem þarna eru sem að býr til tækifæri til þess að auka byggingamagn á svæðinu. Þetta liggur náttúrulega við hliðina á bókstaflega mælt í 20 metra frá spennustöðinu Korpu og svo eru ljósleiðara lagnir á svæðinu mjög fínar. Þannig að fyrir okkur var þetta mjög náttúruleg kostur þegar við vorum í samstarfi við aðra aðila að finna stað fyrir RB. En við sjáum tækifæri í þessu fyrir okkur og í rauninni tækifærin í rauninni tvíþætt og þetta tiltölulega einfalt. Það annars vegar að geta boðið þá innlendum aðilum sem hafa hug á því að nýta sér hagkvæmni þess að komast í gagnaver með kosti sem ég fór yfir áðan
skalanleika, raforkuverð á stórnotenda, töxtum og svo framvegis, en vilja vera í Reykjavík. Hérna eru búin að bjóða upp á valkost fyrir þannig fyrirtæki að geta gert það. En síðan er það þessi erlendi þáttur sem er náttúrulega gríðarlega spennandi. Og okkur finnst kannski hérna á Íslandi mjög eðlilegt að tala um kosti Íslands sem gagnaversland. Okkur þykir þetta nánast bara sjálfsagt eins og að drekka vatn. En bara mín reynsla og okkar reynsla er svo að kostir Íslands eru ekkert endilega vel þekktir. Ísland er á kortinu sumstaðar sem gagnaversland en ekkert almennt. Og við sjáum í rauninni tækifæri í því núna að koma bara á vagninn með þeim frábæru gagnaversfyrirtæki sem þegar eru hérna og bara byrja að breiða út boðskap Íslands sem frábæra stað til að reka gagnaver. Og þar náttúrulega erum við að búið að mjög ríku og öflugu neti samstarfsaðila víða um heim. Og fyrir okkur er það náttúrulega eðlileg tekjutækifæri því erlendis frá. Þannig að þetta er nú svona kjarninn í okkar hugsun varðandi það að taka þátt í þessu verkefni á Korpu. Mjög gott. Takk fyrir. Er einhver spurningar til okkar, Hrannar, Þorvarðar, mín, eitthvað fleira sem að þið viljið spyrja um? Ef ekki, þá takk ykkur kærlega fyrir. Takk.